Alhamdulillah, fárotor mazé yó Allar cúkuriya, tongor mazé yó Allar cúkuriya. Alhamdulillah, aramor mazé yó Allar cúkuriya, biaramor mazé yó Allar cúkuriya. Alhamdulillah, cántir mazé yó Allar cúkuriya, ocántir mazé yó Allar cúkuriya. Alhamdulillah ala kulli hal. Allah tabaraka wa taalar cúkuriya goríre. Allah tabaraka wa taalaye boçái de. Allaye añáráre Kuran Córifor mazé hétab gorí hoódde hondilla, لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Tuáñra zodi cúkuriya goijjó de óile, aññí tuáñrare boçái diyum. Nacúkuriya goijjó de óile, yián yad rakíyo de añár azab bicí boro de yián, doro de yián. Allah tabaraka wa taalaye cúkuriya nogoródde manúic íbaré azabor dómki der. Allah tabaraka wa taalare dhoraiyó, báiyain ól, ó murobbi ól, Allare dhoraiyó. Allaye hoódde ek zagat, إن ربك لبالمرصاد. Zeén goríbe gor, Allah tabaraka wa taalaye tuáñre soñi gorí roiyé, tuñí ki gorór, ki nogorór, beggún Allah tabaraka wa taalaye hoói faré. Aró ek zagat hoódde hondilla, ألم يعلم بأن الله يرى. Ki gorór, hoçé hoçé, hoói nofarós né Allaye dekédde yián. Allah tabaraka wa taalaye dekédde no. Allah tabaraka wa taalaye dekédde yián hoói nofaró né. ألم يعلم بأن الله يرى. Allah tabaraka wa taalaye dekér. Tóile ó báiyain ól, ó murobbi ól, Allaye añáráre Allah tabaraka wa taalar azabor dómki dedde kiyólla? Aññí loi tuñí loiyaré Kuran tofsir goríbar cómot mazé zendilla niki Allaye hoiyé aññí eén hoói zaibólla. Masalan, zodi aññí eén hoóidde óile, Allaye hoódde Kuran Córifor mazé, cúkuriya goríle boçái dibou, cúkuriya nogoríle loi félaibou. E hotá uwá zodi aññí hoiyí de óile, ar e hotá uwá zodi honókiye hoiyé de óile, manúic fúnedde, waaz fúnedde manúic íin óite fare. Dilor mazé endilla ekkán sual anibóu de, añárar farar mazé ze niki nuáz ebbe noforé, hítattú thiañ yó bicí, fucá yó bicí. Ze niki Allaré nodhorar, maincór háram hár, maincór thiañ fucá hái zargói, hítattú doulot aró bicí ói zargói. Age gór ekkán de óile ehón ebbe diyán óiyin, age duan ekkán dil de óile ehón diyán diyin, garí age ekkán tákkil de óile diyán óiyin. Tóile engorí nacúkuriya gorí zai baade, ítattú aró bicí bicí boçí zar. Nuáz foredde, zikir goredde, itarín homi zargói. Bainama nuáz noforedde, Allar naformani goredde, Allar nacúkuri goredde, ítattú bicí ói zargói. Tóile eén keéngorí óibou? E hotá uwá dilot nuaiyé fán. Allaye zeén hoiyé tuñí yó eén hoó. Allar hotá Allaye zeén hoiyé eén hoilé cúndor. Allah tabaraka wa taalaye hoódde, لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Nacúkuriya goijjó de óile, yián yad rakíyo de añár azab bicí boro de yián. Tóile ó báiyain ól, Allaye aró ek zagat hoódde, فلما نسوا ما ذكروا به. Zeéñtte niki hodún maincé, hodún Allar bonda óle, Allah tabaraka wa taalare zeéñtte niki fórai felaiyé. Allaré fórai felaiyé tamaman. فلما نسوا ما ذكروا به. Zeéñtte niki Allaré fórai felaiyé. فتحنا عليهم أبواب كل شيء. Rizikor dorza ókkol aññí beggún kúli di. Kiyólla? E duniya yiánor Allaye masír fakfán, mucár fakfán dam node de hétolla. Tóile hon loi félaiyé de náki aró uldha kúli de félaiyé de? Zeéñtte niki naformani gorá cúru gorí félaiyé, Allaré nosina de yián cúru gorí félaiyé, Allar cúkuriya nogoré de rasta yián ektiyar gorí félaiyé, Allah tabaraka wa taala mana goijjé de rasta yían íbaye aró ektiyar gorí felaiyé, Allaye hoódde, há, duniyai hoóde yían kessú no. فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. Duniyai zoma gorér, zomar, zomar, kúcir mazé foijjé, kettalir mazé foijjé, añár hókum aiccé, foran yían loi félaibolla. Añár hókum aiccé, niyamot dilam de ín loi félaibolla. فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.